Keempat, mungkin ini yang bikin banyak orang kaget. Mobil bekas impor dengan usia di bawah 5 tahun itu dilarang masuk ke Indonesia. Jadi aturan pemerintah jelas, mobil bekas dilarang diimpor kecuali ada izin khusus. Alasannya apa? Supaya industri otomotif lokal bisa bersaing dan biar pasar Indonesia nggak kebanjiran mobil bekas murah dari luar negeri. Bayangin kalau aturan ini nggak ada, mungkin sekarang jalanan kita penuh mobil second Jepang atau Eropa dengan harga miring dan produsen lokal bisa ambruk. Jadi, kalau kalian kepikiran mau beli mobil bekas impor yang masih muda umurnya, mending cari info dulu biar nggak ketipu calo atau importir nakal.